Hayengdagi haugadoriba Manipur Legislative Assembly mifamda kuki terrorist singna tamthina hatok pikraba hizam Linthoingambi'S asiba hakchang hauzik fauba thiba fangdana leiriba asi athuba matamda thidoknaba khanabiyu haina Linthoingambi'S apokpana fongdorakli Sagolban Tera Tongbram Laikai da leiba hizam Linthoingambi'S mayumda ngasi pangthokpa paugi mifam amada mahaki apokpa hizam kulajitna hai tha tara faraklaba faubada Linthoingambi'S asiba hakchang natrabasu mahakna setkhiba Firol oirabasu imung manungda sinaba ngamdaba haiba asi laibak thibani paliba lenga kasina mihat aduda chenaba miyoising fare hairabasu thabak amata paikhatana leiriba asidi masa masagi imungi miyoi natte haina khanbagini makhoi gi imungi macha masu oiramba thoklabadi tuminna leiramoi hayengdagi haugadoriba state assembly gi mifamda khanaduna athuba matamda Linthoingambi'S thawa yaudraba hakchang imung manungda sinabidrabadi mahaki aroiba mathau mangam kaidongnungda pangongna mahut silaga pangthokloi haina fongdokhi Honorable Prime Minister na beti bachao beti parao na dikhairaga ngasi babuta mangri ichanupi ji matangda wahai ama babo fongdokhi double engineer na haidana leiba Manipur da ju BJP sarkar ni honari ki hairaga ngasi babuta Manipur gi assembly da babuta pukhapi da base thawayam na nungaite pangong na mahut silaga thorom pangthopuse ai supam pamde ngasi babuta thiba khangdana leibasida leiriba leibak ki mapi mapa oiba amadi leiriba punamana leithak lekha orong toduna mapandagi thaja leiba yangraba force ki loi leri jingje pulap sena biduna athu matamda ngasi ge assembly sida karamo matam boki mangdano puthokadam no do assembly sida mayamgi license sida puthokbino khana biraga isaje sinabiyo je haini ngasi babuta yamna neglected oina leibase masidi yamna pende हाइब नुपी मचा नुपा मचा आंगा इनोसेंट ओबजे मसीगी जिबो खोंगुली बंगम द्रगदि कदाय शांति पोरकदोइनो जे मखोय मसादो जो हंगदबनिबा मखोय मसामक हे अपोप नतिना लाइटोप्रा तसेंना हायरबदि मखोय लाइथुयेना लौनिंगी अदु मोय मयामगी दमुत मपी मपानी न लेरगदि मखोयगी मतौ मसक खंगदबजे मोयगी रेस्पोंसिबिलिटी मसक खंगदबने जे आई तसेंना हायनिंगी